Qırımtatar halqınıñ şeit olğan lideri Noman Çelebicihanğa bağışlanğan hatıra aqşamı Kiyevde ötkerildi. Tamam 100 yıl evelsi, fevralniñ 23-nde, 1918 senesi, Aqyardaki apishanede bolşevikler Çelebicihannı atıp öldürdi ve cesedini deñizge atqan edi. Hatıra aqşamı devamında tarihiy şahısnıñ hayat ikâyeleri tarif etildi ve şiirleri de oquldı. Milliy marş olğan Ant etkenmen şiiri de icra etildi. Tafsilâtlıca levhamızda ikâye etile. Qırımtatar milliy marşınıñ sözleri aqşam devamında defalarca oquldı. Müellifi Noman Çelebicihan soñ nefesine qadar milletiniñ aqqı içün küreşti. Это символ для народа. O, millet içün bir simvoldır. O, qırımtatar milliy marşınıñ de müellifi. Ant etkenmen, söz bergenmen millet içün ölmege. O, tamam öyle de yaptı. Çelebicihannıñ hayatını qırımtatar gençleri tarif ete. Genç Noman oquş ve tasil almaqnen meşğul edi. Çar fermanı ile Qırımda tamır halqnıñ mektepleri qapatılğan soñ, o, İstanbulğa yol aldı. Anda siyasetnen de meraqlanıp başlağan edi. Türkiyede ve Petersburgda tasil alıp, o, Qırımğa qayttı. Cemaat faaliyetinen oğraşıp, Çelebicihan qırımtatarlarnıñ yetekçisi oldı. Siyasiy ve içtimaiy areketnen beraber o, maneviy inkişafına da büyük emiyet bere edi. Qırım ve Şarqiy Avropanıñ ilk saylanılğan müftisi edi, Qırım Halq Cumhuriyetiniñ idarecisi edi, öz misalinen qırımtatarlarnı sürgünlikten soñ da ilhamlandıra edi. Batki nam kazalı. Ana-babalarımız bizge ayta edi, biz mıtlaq qaytacaqmız, Vatanımızda, Qırımda yaşaycaqmız. Biñlernen kilometr uzaqlıqta bulunıp, öz toprağında olmaq arzusı, bu Noman Çelebicihannıñ aşlağan duyğusıdır. 1918 senesi yanvar ayında Noman Çelebicihan apis etilgen edi. Fevralniñ 23-ünde ise bolşevikler onı qurşunğa tizip, cesedini Qara deñizge atqan ediler.